Үтүө күнүнэн, мин Тимофей Иван Иванович, Эллэй Боотур, Ледовой дворец инструктор методиһынан үлэлиибин. Бүгүн эһиэхэ сис тоноҕоһун дьарыгын көрдөрүөхпүт. Чэ оҕолор, бастакы эрчиллиибит маннык коврик наада. Ол коврикка олоробут. Бастакы упражнениебытын билин көрдөрүөхпүт. Саҕала тургун. Илиибит кэннибитигэр маннык кэдириэбит, илиибит көнө буолуохтаах. Илиибит көнө, тохуруйарбытыгар үөһэ халаан көрөбүт, халлааны көрөбүт. Биир, икки, үс, төрт, бес, алта. Ити курдук күҥҥэ үстэ, төрттэ, хасыт да киэһэ күнүс хаһан баара оҥоруоххутун сөп. Бу сүрдээх туһалаах. Иккис упражнениебыт илиибит үөһэ, илиилэрбитин холбуубут маннык тэҥҥэ тутабыт. Уонна упражнениебытын саҕалыыбыт. Биир, икки, үс, төрт, биир өттүгэр биир, икки, үс, төрт, биир өттүгэр биир, икки, үс, төрт. Упражнениебытын түбүктүүбүт. Үһүс упражнениебытын саҕалыыбыт. Атахпытын тоқор, иннитигэр тоқордобутер иннин диэки көрөбүт. Биир, икки, үс. Атахпытын уларытабыт. Биир, икки, үс, төрт. Упражнениебытын түбүктүүбүт. Төрдүс упражнениебыт парнай буолар. Ол онно илиибиттэн тутабыт. Сиспит көнө уонна иннин диэки тоҥхойобут. Биир, икки, сискин көннөр, кэдэр иэргэр, көннөр, үс, төрт, тэ. Чохооннун дьарыктанын, күүс-сэниэ эбинин. Көрсүөххэ диэри!